Prezidente Repúblika José Ramos Horta konsidera programa sesta bázika hanesan programa buka votus husi partidu polítiku balun. Xefe Estadu José Ramos Horta hato'o asuntu ne'e iha ámbitu selebrasaun aniversáriu Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, ba dala 23, segunda-feira semana ne'e, loron 27 fulan Marsu tinan 2023. Tuir José Ramos Horta, programa sesta bázika ne'e implementa ho intensaun atu hatún kazu malnutrisaun iha Timor-Leste, maibé iha parte seluk mós atu hasa'e votus ba partidu polítiku balun. Agora governu halo servisu maka'as sosiál, liuliu ho programa sesta bázika. Ha'u la'ós hanesan hatete ho sarkazmu, maibé sesta bázika ne'e, ou sesta solidária, pelumenus ha'u fiar tanba fahe barak loos, hatún ona daudaun subnutrisaun iha Timor-Leste. Hatún nutrisaun i bele hasa'e partidu balun nia votus. Xefe Estadu promete sei akompaña hodi rekolla informasaun kampaña eleitorál ou konsolidasaun iha faze dahuluk, maibé papél sentrál ne'ebé importante maka Komisaun Nasionál ba Eleisaun, CNE, ho Komandu Operasaun PNTL nian, nune'e mós observadór sira. Reportajen Selfiana Kait, Domingos Amaral, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.